Башкортостан Ямагат палатаһы карамагындагы ресурс үҙәк республика райондарында семинардар үткәрҙе. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью студияла Гөлсөмә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы республика Ямагат палатаһы аппараты етәксеһе урынбаҫары Гөлназ Мирхәйҙәрова. Һаумыһығыҙ, Гөлназ Ғиндуловна. Гөлназ Ғиндуловна, һеҙҙең аппараттың Ямагат палатаһының төп маҡсаты ул халыҡ менән эшләү. Бына ошо йәһәттән үткән аҙнала беҙ республика башлығының халыҡ менән тура бәйләнешен ҡараныҡ. Ул һеҙҙең эшегеҙгә лә моғайын ҡағылалыр. Ни өсөн бындай формат республика етәксеһенә кәрәк? Ради Фаритович үҙ эшенә беренсе тапҡыр, беренсе һайланып килгәндә үк ошо эште төптән алып башлап ебәрҙе бит инде, һәм уның менә беҙҙең йәмәғәткә шул хәтлем яҡын булыуы ул бик тә яҡшы, сөнки халыҡ ысынлап та үҙенең саҡ ҡына ошо илдең политикаһын ҡарағанда уның да фекерен тыңлауҙары халыҡ өсөн бик тә өҫтөн тора. Һәм был йәһәттән Ради Фаритова беҙҙең дөп-дөрөҫ итеп эшләй һәм һәр ваҡыт йылда ошо тура эфирҙарҙа эшләп баралар бит инде. Унан башҡа бына ул ниндәйҙер сараға килһә лә һәр ваҡыт бит инде халыҡ араһында. Һәм бына халыҡтың иғтибарын, халыҡтың уңа ышанысын бына арттыра ғына был уның эше. Һәм тура эфирҙа әлбиттә беҙ тыңланыҡ һәм төрлө һорауҙарҙың да булыуы бик ҡыҙыҡлы һорауҙар. 9000-ға яҡын һорау булғайны. Эйе, 9000-ға яҡын һорау. Әммә бына ҡарағыҙ, төп һорауҙар ғына сыҡты бит инде, иң мөһимләре әлеге көндә, күбеһе әле эшкәртелеп кенә барадыр инде, 9000-ды бит инде біз ҡарап сығырға ла кәрәк. Һәм мин ышанамын һәм беләм дә инде Ради Фаритованың ҡарамағынан бер һорауҙа тороп ҡалмаясаҡ. 2 аҙна эсендә был һорауҙарҙы эшкәртеп хәл итергә тигән бойороҡ бирҙе ул оператив кәңәшмәлә республика хөкүмәтендә үткән. Һәм әйткәндәй, һеҙҙең Ямагат палатаһына ниндәйҙер һорауҙар әле ебәрелдеме? Бар ундай һорауҙар. Беҙ бит инде Ямагат палата булараҡ быйыл был эште тағы ла әүҙәмерәк эшләп ебәрҙек. Һәм беҙҙең халыҡтар менән осрашыу бына әле генә ноябрь айында һәр бер районда үтеп сыҡты. Бына был семинарҙар шулай бит? Эйе, семинарҙар менән дә һәм йәмәғәтселек менән осрашыуҙар да үткәрелде бит инде райондарҙа. Беҙҙең Ямагат палатаһы ағзалары, улар кешеләр менән осрашты, халыҡ менән осрашты һәм һөйләште. Бына коммерциялы булмаған ойошмалар өсөн беҙҙең ресурс үҙәгенең эксперттары төрлө семинарҙар үткәрҙе. Ул НКО-ларҙы асыу буйынса семинарҙар, гранттар буйынса семинарҙар, улар төрлөсә һәм бөтәһе лә ниндәй һорауҙар бар райондың, шул һорау менән улар беҙгә мөрәжәғәт итәләр һәм беҙ шул уларҙың мөрәжәғәтенән сығып инде үҙебеҙҙең семинарҙарҙа әҙерләйбеҙ ҙә һәм районға эксперттар менән сығабыҙ. Ниндәйерәк һорауҙар килә һеҙгә йышыраҡ? Хәҙерге моментта әле күбеһенсә райондарҙа нисегерәк НКО-ларҙы асырға, уларға ниндәй форма һайларға һәм әлбиттә отчеттар буйынса. Күптәрҙең бит инде ул асыуы бер эш, уны бит инде алып барырға, уның эшмәкәрлеген алып бары кәрәк һәм отчеттарҙы ваҡытында бирергә кәрәк. Бухгалтерия буйынса ла һорауҙар бар. Ошоноң барыһынан беҙҙең эксперттар төплө итеп семинарҙар алып бара. Бына уларҙың әле нисә районда үткәндән һуң бер ниндәй ҙә яңынан һорау килмәне. Улар аҙаҡтан ғына тикшертеп кенә алалар да, уларҙың дөрөҫ эшләгәннәрме, дөрөҫ аңлағаннармы, һәм шуның менән беҙ эшләйбеҙ. Әлеге моментта яңынан беҙ ошо йома Иглин районына йыйналар инде беҙҙең эксперттар. Был эш әле дауам итә. Бына республика буйынса нимә әйтә алаһығыҙ? Ҡайһы райондарҙа айырыуса ошо ойошмалар әүҙем эшләй, әллә бөтөн райондарҙа ла бер тигеҙ алып барыламы был эш? Әлбиттә бер тигеҙ итеп әйтеп булмай, сөнки беҙҙең республикабыҙ ҙур, райондарыбыҙ күп, һәр береһендә төрлөсә эш алып барыла. Шулайҙан бына беҙҙең әле президент гранттары фондынан булған беренсе конкурста ҡатнашҡанлыҡтың анализы буйынса
Беҙҙең иң әүҙемдәре әлегелә баяғы Ғафури районы. Йылдағыса. Йылдағыса, Ғафурилар әлегә үҙенең беренселектәрен бирмәйҙәр. Бик әүҙемдәр һәм бик яҡшы эшләнеләр был юлы Сибай ҡалаһы. Уларҙың да был яҡҡа ҡараштары бик ҡәтғи һәм ныҡлы. Бына әгәр дә хакимиәт башлығы үҙе ошо ҡыҙыҡһынһа, ошо һорау менән, ысын мәғәнәһендә районда эш алып барыла. Һәм бына шул яҡтан Тәтешле районында әйтеп киткегә килә, сөнки уларҙың бына әүҙем эш бара. Һәм уларға ҡушылып баралар, инде бер нисә район, улар бер тигеҙ генә килеп киләләр. Һәр береһен әйтеп хәҙер иҫкә лә төшмәҫтер инде, бер унлап район менән бер-береһенә ҡарап, әүҙем генә төп лидерҙарҙы әйттегеҙ, шулай бит? Эйе, төп лидерлар ошо 3 район. Бына ошо лидерҙар рәтенә сығыр өсөн күп кенә проекттар менән грант алыр өсөн ниндәй эш алып барырға кәрәк? Беренсенән һеҙҙе саҡырырға, семинар үткәрергә. Эйе. Ул семинарҙы саҡырып ҡына түгел, инде беҙҙең онлайн семинарлар да бар, улар барыһы ла яҙылған. Беҙҙең ресурс үҙәгенең официаль биттәрендә һәм контакт бәйләнештә, бәйләнештә социаль селтәрҙәрендә официаль беҙҙең биттәр бар һәм шунда кереп ресурс үҙәгенең онлайн семинарҙарын ҡарарға мөмкинселек бар. Әгәр дә ул ғына етмәһә, һәр бит инде күп кеше барыбер, күҙгә күҙ ҡарашып ҡына һөйләшеп, кемгәлер барып етә бит инде информация. Шуңа беҙ райондарға йөрөйбөҙ. Әлбиттә, беҙ мөрәжәғәтте ҡабул итәбеҙ. Кемдең теләге бар, саҡырығыҙ. Беҙ әүҙем генә ул эшкә тотондоҡ әлегә. Шунан улан башҡа бит инде НГО-ларҙың яра эшмәкәрлеге тураһында һөйләйбеҙ, гранттар тураһында. Төрлө конкурстар хәҙер күп бит инде улар. Әлеге менә беҙ президент гранты тураһында ғына түгел, беҙҙең башлыҡтың бит инде үҙ гранты булдырылған, уныһын беләһеләр күпселектәр. Әммә күп фондтар үҙенең ошо конкурстарын алып баралар һәм улар тураһында әҙерәк беләбеҙ бөгөнгө көндә. Бына шуңа ошо яҡтан да әүҙем эште алып барабыҙ. Беҙҙең ул яҡтан календарҙа булдырылған, конкурстар календары, һәм һәр кем ошо календар менән дә беҙҙең бәйләнештә селтәрҙәрендә күреп таныша ала. Демәк, мәғлүмәтле булыу ҙур көс. Эйе, бөгөн уларҙың бит проекттары бар, улар әҙер. Идеялар күп. Әммә менә улар нисектер менә бер конкурска биреп ҡарағандар да, үтә алмағандар да, шуның менән эш бөттө тип китәләр дә баралар, идеяларын ҡалдырып. Ә бит уны тағы ла саҡ ҡына бына беҙҙең эксперттарға консультацияға биреп, хаталар өҫтөндә эш эшләп, һәм шунан уны яңы бер икенсерәк конкурсҡа биреп ҡарарға мөмкинселек бар. Былай мөмкин тимәк? Эйе, мөмкин, тик шуның турала оноталар. Мына бер үтмәһәләр, кемдәрҙеңдер ҡулдары төшәлә ҡуя, бер настроение юҡ, беҙ мына үтмәнек, башҡаса бирмәйбеҙ тигән кешеләр күп кенә эләгә. Әммә ләкин был яҡтан беҙ һәр ваҡыт әйтәбеҙ. Әгәр ҙә бар икән, яҙылған икән ул һеҙҙең проектығыҙ, әйҙәгеҙ беҙ уны камиллаштырабыҙ, ҡарайбыҙ, хаталарын ғына төҙәтәбеҙ ҙә, яңы бер конкурсҡа биреп ҡарайбыҙ. Һәм ысынлап та беҙҙең ошондай эштәр бар. Мына шуныһы тағы бер беҙҙең әлегә ресурс үҙәгенең ҙур эше. Беҙ консультацияларҙы күп үткәрәбеҙ, семинарҙар күп үткәрәбеҙ хәҙер. Һәм бына шуның һөҙөмтәһен күргебеҙ килә. Кемдерҙер бит шылтыратып әйтә, мына рәхмәт һеҙгә, һеҙ минең проектты ҡарағандан һуң беҙ үттек, мына еңдек. Ошоно беҙ беләбеҙ. Ә кемдер бит аҙағынан шылтыратып та тормай. Кире бәйләнеш юҡ. Кире бәйләнеш юҡ һәм беҙгә бит инде белер кәрәк. Беҙ дөрөҫ эшләйбеҙме? Ҡайһы яҡтан беҙ тағы ла нығыраҡ бәлки үҙебеҙҙең эксперттарҙы тағы уҡытып алырға бәлки кәрәктерҙер. Шуңа ошо кире бәйләнеш тә беҙгә, беҙҙең ресурс үҙәгенә кәрәк. Әлбиттә, ул да бик мөһим һәм тағы ла бына элегит проекттар тураһында ла әйтеп китәйек. Ниндәй ҡыҙыҡлы проекттар беҙҙең республикала грант ярҙамында тормошҡа ашырылды? Хәҙер бит инде бына әлеге генә беренсе конкурс, 25-нче йылдың беренсе конкурсына 692
проект тапшырылды. Бөтәһе тураһында ла әлбиттә әйтеп бөтөп булмай. Әйтеп бөтөп булмай. Һәм ул моны 700-гә якын проекттың буны теге елда шулай да шундый сак кына без бу елы арттырдык, әмма шул ук тирә һәм шул 700 араһынан йөзәрләп проект үткән бит инде. Ул моны бер президент гранты тураһында. Бу Россия кимәлендә ул нинди хан? Россия кимәлендә без Башкортстан иң шәп 5 регион исәбендә. Ул заявочный компания буенча ла һәм еңүчеләр буенча ла. Бuna һез әйткән кире бәйләнеш ошо түгелме һуң? Әгәр дә еңәләр икән, проектлардан үтәләр икән, димәк, снапта һезнең эшегезнең һөҗүмтәһе бар дигәнне аңлата түгелме? Без шулай итеп ышанырга тырышабыз, әмма ләкин менә ошо әле бит һез һорайһығыҙ, ниндәй проекттар иң ҡыҙыҡлыһы? Менә шул беҙҙең саҡ ҡына точечный эш етмәй. Менә эйе, беҙ ошо эксперт ошо проектты ҡараны тигәнне, беҙгә уны үҙ ҡулыбыҙ менән эшләргә тура килә. Әгәр ҙә кешеләр менә кире бәйләнештә булып рәхмәттәр әйтһә, беҙгә еңелерәк булыр инде аңлап барыу, менә ошо проект ысынлап та беҙ уңа ярҙам иткәнбеҙ дип. Проекттар буйынса анализдар яһап, ярҙам итеп ебәрергә киләһе. Ғариза бирүселәргә шулай. Киләһе ғариза бирүселәргә, эйе. Гөлназ Гыйндулловна, әле ниндәй проекттар, ниндәй грант конкурстары бара? Кайларына әҙерләнергә мөмкин? Идеялар менән барырга? Менә хәҙер яңы йылдан алып бит инде беҙҙең яңы конкурстар башлана. Ул беҙҙең Башҡортостан Республика башлығы гранттары иң беренсенән улар ғинуар айынан уҡ башланылар. Шунан беҙҙең президент гранттары улар февраль айынан башлана. Һәм икенсе конкурс инде һәм беҙҙең культурных инициатив тип әйтәбеҙ инде фондының, уның да грантовый конкурсы ғинуар айынан башланырға тейеш. Тимәк, хәҙер үк декабрҙә үҙ проекттарығыҙҙы тупларға кәрәк һәм идеяларығыҙҙа проектҡа яҙырға кәрәк. Шуның өсөн беҙ һәр ваҡыт бәйләнештә ниндәйҙер ярҙам кәрәк булһа, беҙ һәр ваҡыт ярҙам итәбеҙ. Гөлназ Гыйндулловна, әлеге ваҡытта шулай уҡ Йәмәғәт палатаһының 7-нсе саҡырылыш делегаттары үҙенең эш йомғағын яһай. Бына улар алдында ниндәй бурыс торғайны быйыл? Беҙҙең халыҡҡа шулай уҡ яҡыныраҡ булырға тейеш инек һәм быныһын ысынлап та беҙ үтәнек тип әйтергә мөмкин. Сөнки әгәр ҙә быға тиклем 23-нче йылдарҙа беҙгә мөрәжәғәттәр 100-дән дә ашмаған булған инде. Әлеге көндә беҙҙең менә йыл аҙағына 300-гә яҡын мөрәжәғәт бар. Тимәк, был нимә тураһында әйтә? Беҙҙең халыҡ Йәмәғәт палатаһы тураһында ныҡлап белешеп, беҙгә ышаныстары артыу тураһында әйтә. Һәм беҙ уларҙың бит инде мөрәжәғәттәрен һәр береһен ҡарап, кәрәкле министерстволар менән кәңәшләшеп, уларға яуаптарҙы еткерәбеҙ һәм бына был тағы ла арттыра беҙҙең халыҡтың Йәмәғәт палатаһына ҡарағанда ышанысын. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Артабан да ошо ышанысты аҡлап эшләргә булһын. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республикаһының Йәмәғәт палата аппараты етәксе урынбаҫары Гөлназ Мирхәйҙәрова әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.